at Negosyo hatod sa Indokang Department of Trade and Industry, Regional Office 5. Ngunyan po, first Friday kang bulan na Septyembre, kaya mag-iiribana na naman kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Abangan nyo po kami, di po kita magliwat nin istasyon kasi igwa kitang mga ihahatod na mga updates sa satuyang mga programa manunungod po sa consumer protection. At yan pong sa laog po nin sarong oras, mag-urulay-ulay po kita manunungod po sa mga updates na samuyang itatao. Kaya sa mga nagdadangog po sa tuyang yan, yaon po kita sa 729 kHz sa DZGB, as in syempre naka-livestream po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na sinishare miman po sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. As in, syempre nadadalan man po kita sa YouTube channel kang DZGB. Kaya po, wide ang coverage ta. Kaya ngunyan na aga, ang satuyang makakaulay-ulay po sa satuyang programa, yaon po digdi kaibahan ta, si Sir Ben Sombon, ang samuya pong head kang Consumer Protection Division. Kaiba taman po ngunyan si Miss Rona Panganiban para po sa satuyang mga tema ngunya na aga sa mga updates na itatauta. So ngunya na aga, tawan ta po nga nakipagkakataon na magbati sa satuyang mga paraan tabay, ang satuyang mga bisita. Sir Ben, please go ahead. Yes, Ma'am Bem, good morning po sa gabos na nagdadangog ngayon sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunyan po, first day of September 2023. So, bare months na, Ma'am Bem. So, maray na nag-urulay-ulay kita para po pag i-discuss niya itong mga itong gigibunta, ngunyan na bare months, lalong-lalo na sa mga dekorasyon na gagamitin sa satuyang mga harong ngunyan. So, naligtag ngunyan sa social media, nakasiirip na, nakaluwas na si Paring Joe para mag-aranan sa tuya. So, Diyos Marinal daw po sa gabos. Yes, salamat Sir Ben. Miss Rona, pwede pong batiun taman ngo nagiraray ang satuyang mga paraan tabay. Good morning, Miss Bem, and good morning man po sa gabos na nagdadarangog po ngunyan sa programa po kang Usapang Consumer at Negosyo. Ang tabayanan po nindo kami sa laog po nin sarong oras po. Good morning po. Ayan, okay. So, dai po kamo magliwat nin istasyon kasi medyo interesting. Syempre, ang satuyang mga pag-uulay-ulayan ngunya na aldaw. Sa giraray, syempre, inian sa indong kaiba digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Bem Romano Berango. Pwede po kamo magpaabot kang sa indong mga kahapotan or kung iwa po kamo mga issues and concerns manunungod sa tuyang mga urualdaw na pagkabuhay, urual daw na pagbuhay-buhay bilang mga konsumidor. Ayan. Open po ang samuyang text line sa 0999-883-1471. Pwede po kamo mag-text. Ulitin ko po, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ayan. Okay. So, para sa satuyang pag-urulay-ulay ngunya na aga, igwa kaming nagkakapirang updates, no? Sa satuyang mga ka-consumer, sa mga konsumidores, no? Enot sa gabo, siguro, kung dainindo po nalingawan kang nakaaging bulan, igwa kitang pinatupad, no? Igwa kitang bago manunungod sa business name registration. Ano po? Narumduman tabaga na kang August 1, effective August 1, online na po ang pag-register kang business name. Ano po? So, siguro may mga kahapotan ang satuyang mga paradangog, ang mga ka-consumer, no? Siguro, paano ngaya kung dai kaming internet connection? O, paano kung dai kaming mode of payment na gagamiton para sa online registration? Ano ang sa indang mga gigibuhon? So, siguro iyo ini ang mga nagkakapirang kahapotan na dapat ang simbagon. Kasi kang saro, tinauta lang itong update, ano po,
para sa kaaraman kang kadaklan, no, ano ba talaga ang mga dapat nagibuhon kang sarong gusto maglaog sa negosyo na marehistro ki business name, na wala siyang internet connection, wala siyang online mode of payment. Sige daw tabi, pwede daw tabi ta iyan maipahayag giraray sa inda. Opo, Miss Bem. Effective August 1 po kasi, Miss Bem, talagang nag-implement na po kita kang 100% business name registration online. Na kung saan, ang satuya pong mga ano po, tawag nini, mga kababayan po na gustong magnegosyo, syempre makuha muna po sindang business name sa DTI in case na sole proprietorship ang Opo. form of ownership. So, dati po kasi, Miss Bem, pwede talaga siya gabos sa teller, may duwang options ta. Pwede siya sa teller, tapos pwede online. Sa ngunyan po, effective August 1, may tulong transactions po kita na pig-implement, na gabos na siya online. Which Purely is ini online. pong new Okay. registration, renewal, tapos request for business name certification. So, ini pong tulong transactions na ini, pwede na pong ma-process ni client online po. Okay. Siya. Though dati po, pwede talaga siya sa system, pero effective August 1, pig-implement po, nasinda na po talaga on their own ang mag-process. Pero may mga clients po kasi na medyo bako talaga baga pong familiar or bakong teki, bako pa siya appraise na maray duman sa system. Kasi maski sa mobile, sa laptop, or sa desktop, pwede po siya. So, nagduduruman pa din po sinda sa office and naghaharap po, pag nagduman man po sinda Miss Bem sa office, i-assist naman po giraray sinda. So, I-walk pwede through. man, Opo. giraray magpasiling sa Opo. office to seek for Apo. assistance. Pero ang difference niya lang, Miss Bem, unlike before, na ma-fill out sindang application form, daita na po ito pigigibo. Okay. So, direkta na po sinda duman sa, System. pwedeng sa cellphone ninda, kung komportable po sinda using their own mobile phone or mobile device, pwede po duman. Kung daiman po sinda komportable duman, igwa po kitang kiosk duman sa office, kung sain pwede po sindang mag-access online and i-walk through po ta, i-assist ta po sinda during their application. Step Okay. duman sa step by step. So, ibig sabihin, Miss Ron, daiman palang sinda mag-worry kung halimbawa, daisindang internet connection or daisinda familiar sa system, bako sinda masyado techy, Opo. pwede pa man magbisita sa opisina. Opo, Miss Bem. I-assist man sinda giraray. Opo. Oo. Paano sa payment? So, payment naman, Miss Bem, kasi syempre, duman nga ni pag itong tulong transactions na ito po ang tuyo ninda sa opisina, new registration, renewal, kang business name or certification, hapoton tamo na po sinda. Sir, ma'am, igwa po kamong GCash or Paymaya or BankNet or land bank link.biz na pwede pong Or magamit. Credit card, ano pwede? Credit card, debit card, kung igwa po sinda. So, pag igwa po sinda kay ito, Miss Bem, and may laog ngayon sa account ninda, and pwede siyang magamit during the application, ito po ang magiging mode of payment. Pero naman, syempre bako gabos na clients, may available na online payment options Opo. po pag abot siyan. So, pag arog po kaan, pwede po siya sa teller. Sa teller. Pero Miss Bem, pwede lang siyang sa teller para po duman sa mga opisina na may designated na special collecting officers or cashier. Okay. Arog po sa regional office, tapos sa anom na provincial offices ta po. Okay. So, mga provincial offices and regional office lang ang pwede. Opo. How about sa mga negosyo centers, day na sinda pwede duman magpasiring para... Pwede pa man po, Miss Bem, kaso pag sa negosyo centers po, dapat po talaga may GCash po sinda si Okay. client. Kasi i-assist po sinda kang business counselor, i-walk through sa system, pero so payment po, sa GCash po talaga siya or sa other online payment platforms. So, dapat si business name applicant, igwa siyang GCash. Opo, or or itong itong mga other- na-mention mong ibang payment options. Opo. Kasi si negosyo center, daisindang parang account. Designated na Oo. special collecting officer. Okay. Opo, or cashier. So, yun pala, ano po. So, actually, gari, Miss Ron, gari bako na masyadong problema. Gari kadakla naman sa tuya. May Opo. mga GCash Yes, Miss Bem. account. Kasi, Opo.
So cellphone, 'di ba? Pag may cellphone ka, madali siya. mag-open Opo. kay GCash account. Opo. Oo. So siguro iyan ang pinaka-facile na mode of payment tangon yan. Tapos halos gabos naman po talaga ngunyan, Miss Bem. Naggagaramit naman talaga kang GCash. Just ensure lang siguro na may laog. Pirmi sa GCash account para in case na may immediate siguro, payment. bago sinda magpasiring sa DTI para Opo. mag-apply kay business name, siguro doon na may laog, May laog. kung gusto mga GCash Opo. accounts ninda. Not Oo. unless kasi may iba po, maraysa na po kung iguang sa harani kang office ngaya, kang DTI office, may pwedeng ma-cash ina na harani. So, okay oo. lang po So, may yun. mga haraning tindahan, Opo, na pati, pwede mag-cash in. Oo, pwede. Oo, okay. Iyo po. So, other than itong mga na-mention tang mga like challenges no sa satuyang mga business name applicants, during the first month of implementation baga, Ms. Opo. Ron, ano pa so iba tang mga challenges na na-encounter? So mga Ayo po. kadipisilan o ano, 'di ba? Ang system baga computer yan, Yes, 'di ba? ma'am. May Opo. mga ano talaga yan, interruptions. Opo, So, opo. ano pa ba ang mga ibang challenges sa Opo. pag-implementa kang online business Ayun, Miss name Bem. registration? So, poon August 1 po, sa pagpuon kang implementation kay ining 100% online, igwa po kita ki mga nagkapirang mga downtime po, system downtime during the implementation po. Kasi, syempre po, gabos na, duman talaga online, gabos na, nagsarabay-sabay na po so pag-access sa system. So, minsan, yung mga downtime, minsan nangyayari siya during weekends, pero nangyayari din minsan siya during weekdays kung saan, dahil talaga po siya totally ma-access po sa system. Pero, eventually po, na-address man po siya kasi with the help po kang satuyang head office po sa ISMS na po. So, na-address man po siya, Miss Bem. So, another issue pa po na na-encounter duman po sa office kasi medyo required baga po, Miss Bem, ang email address. Kang, Okay. required po talaga siya ang email Okay. address kang business Applicant. name applicant. Kasi, using the system po for their security din po kasi bago ma-process yung payment may ipapadarang verification code duman sa email address. So during the application dapat igwa po talaga ma-open ninda so sa indang email address para ma-access ninda so verification code kasi syempre personal may mga sensitive personal info po baga sindang i-input duman so dapat sinda lang po talaga may data privacy act po ba kita. So, ang challenge po naman, ang kadaklan kasing clients, wala pang email address. So, since mandatory po sa email address, i-assista pa, prior to the business name registration, i-assista pa si client, nagibuhan mo na ki email address. Kung warang Opo. Kasi di po talaga oo. mapoproceed so application Oo. without the email address. Okay. So magayon iyan na information na parang ano pa lang talaga iyan, ano ito, mandatory. Opo. Parang dapat bago ka mag-apply kay business name, now that we are already implementing the Opo. 100% online business name registration, dapat make igwa na Opo, email address na ang nagagana. applicant. Tang iba Opo. po baga magibong email address just for the sake lang na maka-sign up sa sarong account niya. So dapat active. Dapat active. Opo. Oo. Iyo po, kaipuhan siya po during the application. So, iyan pala po, ano po, dapat sa mga register kang sa indong mga negosyo, dapat igwa po kamong email address. Kasi online registration na kita, duman isi-send. Opo, so verification code. So Parang verification security code po. And then the copy of the undertaking and the business name certificate. Opo. mismo. Opo. Sinda na mismo ma-print Opo. duman sa Yes, Miss sa Bem. computer ninda or kung saan man sinda nag Apo. And then, madagdag lang ako, Yes Miss po. Bem, ang saro pang kahalagahan kang email address bago po mag-expire, so business Okay. name registration, I-remind sinda? ma-send man pong, Oh. ma-notify po si, parang system generated po siya, system notification okay. na ma-expire na, so kaipuhan mo na mag-renew. Okay. Magayon pala ano Opo. kasi kadaklan baga sa mga negosyante nakakalingaw. Opo, 5 years pati po, 5 Miss years Bem, pati, ang validity syempre, kang alloy. business Oo. name Especially certificate. kung ang business name certificate mo dahil mo pirmi na iling, dahil Opo. dyan sa tindahan. Naka-display siya, dapat pala, naka-display po siya para sa... ma-remind ka na Opo. ay ma-expire na pala kasi kadaklan
Opo. 6 months prior. Opo. 6 months 6 prior to the expiration. expiration. Oo, Pwede na po siya i-renew. Opo. Oo, para igwa pa sindang time, para Opo. halimbawa, ma-expire sa January, pwede na sinda mag-renew Opo, niyan. para day na sinda Miss Bem magsabay duman sa sa peak season. Oo, sa season. Opo. January. Or Kasi January, dakulo na business name registrants, dakulo na applicants. Ma-renew ka mga mayor's permit sa BIR, Mm-mm. kaya medyo may nagkakandak man po kitang business one-stop shop po baga pag January. Okay. Para po. Oo. So, base, Miss Ron, sa tuyang mga kliyente na nagduman sa office, so mga syempre, pigpa-fill out tabaga CSF. Opo. Igwa man sindang mga suggestions or ano man ang sa indang take Opo. kang pagiging online business name registration na. Opo. So far, Miss Bem, kasi nag-design talaga po ang head office separate or parang special client satisfaction feedback form para po makuata ang kang public, ang take kang public duman sa pag-online. So upon review po kay itong mga CSF na pinil out ninda, wala man po kinag-dissatisfied or very dissatisfied. So okay po ang ninda, ang take ninda po duman sa system. Wala man pong masyadong comment, Miss Bem, mga thank you lang, mga So kasi syempre piga-assist naman po sinda, pigo-walk through. So data man po sinda pigpabayaan. So kaya positive man po gabos ang feedback. Okay, oo. So maray para sa gabos ng mga business name applicants or sa mga ma-renew kang sa indang mga business names, ayan po, pwede na po kamo mismo sa laog kang sa indong mga harong or just using your cellphone, kung sa in kamo komportable, pwede na po kamo Anytime, anywhere. anywhere. Oo. Pwera sana kung rare cases man sana Na down na ang may mga system. announcement. Piga-announce taman Yes po. ahead of time Opo. na down ang Down ang system. system. Oo. Kaya, dain na po kung problema, dain na kita mamamasahe, dain na kita mahaluwas sa tuyang mga harong, kaipuhan ta lang po sa tuyang mga internet connection or pwede man kung igwa kitang data, asin sa tuyang mga online payment. So yan po ang sa mga updates na dapat ipabalangibog ta sa tuyang mga ka-consumer or sa tuyang mga kanegosyo kasi sinda baga bago mag-operate kang sa indang mga negosyo, iyan ang pinaka primerong step na dapat nindang gibuhon ang pagrehistro kang sa indang mga business names. Ayan, okay. So para sa mga kahaputan, igwa po kamong mga concerns, pwede po kamo mag-text giraray. Uliton ko sa number 0999-883-1471. 0999-883-1471. Igwaman misro na mga naghaharapot baga Opo. sa tuyang Facebook page sa Messenger kung Opo. nakaka-encounter sinda kay mga problema Opo. as they go along through, the application. registration process. May mga questions man pigpapaabot man ninda sa tuyang business sa tuyang Facebook page na Yes. piga-address taman tulos-tulos. Yes, Miss Bem. So, magbisita po kamo din sa samuyang Facebook page para po ma-address po immediately po ang sa indong mga concerns during the course of the application po. Ayan. At saka i-like nindo at Opo. i-follow ang DTI samuyang Region 5 Bicol page. Facebook page para po maging updated kita. As in, madali ang satuyang communication kung may mga issues kita. Ayan. Okay. So, bago kita magpadagos, shout out the apo dito sa mga idol. Gino Safe, pa-shout out dito mga idol. Taga Catanduanes garo ini. Sabi niya. Hindi ko nasabutan masyado. Anyway, at saka si Papa P nagdadangog siya sa programa Tapirmi. Papa P, maray na aga. Ayan, okay. So, igwa pa kitang syempre sa mga programa kang Department of Trade and Industry manunungod sa consumer protection, ito bagang sa tuyang make sure ta na ang mga produkto na naka-display sa merkado ay mga quality, mga certified, or itong mga pigsasabitang ano ang apod ta kayan
Igwa bakit ang pigaapod Sir Ben na su mga products under mandatory certification. So nagkapira iyan ng mga produkto. Itong nakalista po iyan. Igwa kita kaan sa i-google mo sana iyan, products under mandatory certification. Maruluwas po iyan kung ano iyan ng mga produkto. Si DTI igwang pigkakandak na regular and special monitoring and enforcement activities sa bilog na rehiyon. Igwa po kitang create na Regional Enforcement and Monitoring Team. Ang apunta dyan, REMT. Ano po? Sinda po naglilibot sa mga probinsya para mag-ikot sa gabos ng mga tindahan, mga hardware, stores, no? Construction supply. Yan po ang sa indang pig-check kung ang mga produktong nakadisplay dyan ay nagsusunod sa mga proseso na pigpapatupad kang sa tuyang Bureau of Philippine Standards kang DTI. So sa laog po kang first semester kaining taon, igwa po nakitang resulta kan sa indang enforcement and monitoring. Kaya ngunyan, tamang-tama ano sabi nga ni Sir Ben, September 1, 2023 ngunyan. Yaon na naman maruluwas ngunyan sa mga Christmas lights, as in iba pang mga pangdekorasyon sa Christmas na nagagamit ki elektrisidad. So dapat ito naman ma-check or dapat i-ensure kang Department of Trade and Industry na mayong nasa merkado na uncertified or kulang sa mga requirements na pinapatupad ta. So enot sa gabo siguro Sir Ben sa tuya nang i-report no sa satuyang mga ka-consumer kung ano so naging resulta kang ginibutang regional enforcement no and monitoring sa bilog na rehiyon. For the first semester of 2023, Sir Ben, please go ahead. Ano so sa tuyang resulta? Igwa bakit ang mga nagka-irisyuhan ki notice of violation? Igwa bakit ki mga na-isyuhan na formal charge? Please go ahead, Sir Ben. Yes, Ma'am Bem. So, sa liwat po, Diyos maray na aga. Bago kita mag-tukar kay ni Ma'am Bem, dagdag ko lang naman sa BN na pig-ulayin doon ni Ma'am Rona. Remember na ang business name, bako po yan, license to engage in any business. So, pigpapahilingan ka mo dyan na may DTI registration na ngayon kami, so pwede na kami mag-conduct ang business. So, bako po, so para maging legit po talaga na magkapag-operate ang sarong negosyo, kay po niya po magkuha ki business permit kung saan po siya located na LGU. So baka minsan may nahiling kita sa lalo na sa social media na pigpaparapahiling ninda ang DTI business name registration ninda para daw makapag legit na sinda bako po. So sabi nga ni Ma'am Bem, first step sa pagnenegosyo itong makuha ka business name registration. Ibig po sabihin, bubunyagan mo po sa pangarap ka sa imong negosyo. So iyan po so sarot na pong reminders ng ngunya kasi dako kita nahiling. So Tama iyan Sir Ben. Magayon na i-emphasize na idagdag mo iyan kadakol talagang nagpapahiling ki business name certificate to prove na legit sinda igwa sindang business name certificate na minsan man nami-misunderstood din kang sa tuyang mga kahimanwa kang sa tuyang mga ka-consumer na ang business name certificate iba po iyan duman sa business permit. Kaya minsan, may naghahapot baga minsan sa tuyang Facebook page kung paano nga mag-apply ki business permit. Simbagan ta iyan tulos na ang business permit, piga ko iyan sa mayor's office or sa LGU kung saan located ang negosyo mo. Ang business name certificate, iba iyan. Bako iyan. Tama si Sir Ben. Magayon na i-emphasize ta girara ito iyan ang pirmi nalilibungan kang sa tuyang mga kahimanwa. May hapot ko na digdi Sir Ben. Pwede po ba magpa-reserve ki business name? Yan sana po. Tadai po kitang inaapod na reservation kang business name. Kasi halimbawa po baga Miss Bem nag-apply na siya online Okay. Tapos diin niya na diretso sa application. Tapos may na-generate ng reference code sa iyang application. Tapos
ito ang status po kay to reserve kasi di pa siya nabayadan. Okay. Pero nag-expire din po ito eventually. So reference code. So, Noarin, Apo. hanggang Noarin, ito. Within 7 days dapat ma-process po okay. so payment. Kapag Oo. mawawara na po ito sa system. So Okay. technically wara po talagang reservation kang business name. Ito, parang nasa system Apo. generated ito. Apo. Or it's in the system na pag daig ka pa nakabayad, Yes. ma-appear ito as reserve. Apo. Pero after 7 days na daig mo pa ito pigbayadan, Mawawara mawawara na din ito. po siya. Okay. So technically daig talaga Apo. pwede. Okay. O yan, okay. Yun po sir, sana nasimbagan na po so sa imong kahapotan. Ayan. Sige Sir Ben, maduman kita sa Okay. satuyang sunod na update sa satuyang mga paradangog no sa satuyang mga ka-consumer kasi siguro igwapang mga kahapotan na mga masurunod pa Sir Ben manunungod dyan like ang pigigibo nga yan ni DTI after ma-confiscate sa mga produkto, ang pigigibo nga yan duman sa mga administrative fines na pigko-collect, mga ganon. Sige, Sir Ben, please go ahead. Ma-report ko na kita. Sige, Ma'am Bem. So ginibutang Regional Enforcement and Monitoring kang nakaaging May hanggang June 2023. Ini pong REMT na pig-upod ini po ang saro sa mga activity kang regional office ta para po mahipnuan itong matabangan itong mga provincial offices ta sa pag monitoring, pag-enforce kay ning mga products under mandatory certification. So naka-focus po kita Ma'am Bem dinhi sa mga produkto na products under mandatory certification na nabanggit ta. So kadakol po ini produkto Ma'am Bem. So sa kan May tapos June na pagkandakta kang REMT nakabisita kita Ma'am Bem sa Dayma poco mas o menos na 103 na mga tindahan niya to sa buong region yan. So out of 103 na yan Ma'am Bem. So again, medyo makamundo na may nakukuha pa manggirari kita ng mga day nagsusurunod. So out of 103 43 po ang na-issuean taki notice of violation. So, ibig po sabihin kang notice of violation, igwa po sindang nakomiter na base duman sa pag-visit sa inda na igwang violation kita nahiling duman sa mga produktong sa indang piga tenda o piga offer for sale. So, 43 po yan. And ini po, Ma'am Bem, sa na estimated amount kang mga inventory products na naipalaw sa tuyang social media na account na minabot siya, Ma'am Bem, sa 3 milyones na amount kitong produkto. 3,466,963.25 pesos ang estimated amount kitong mga produktong sa tuyang na inventory. So, ini po, base po digdi, so nahiling na talagang day pagari talaga na iwasan ining mga paratenda na mag-offer kaning mga produkto na day dapat talaga itinda. So paulit-ulit po kita piga-apodan ta sinda, pigpapaapodan ta sinda every now and then para mag-attender ka sa tuyang mga updates regarding sa mga product standards na yan. Ano ang pwede nang ibenta, ano ang hindi pwede ibenta. So pero sa likod kayan may nakukuha pa kita mga produkto na di nagsusunod. So, ang mga produkto pong ini kung hiling unta Ma'am Bem, na inventory ta ng mga may mga violation na produkto. Nag-number ini hanggang 32. Ang products under 32 products. 32 products. Iba-iba. Products under mandatory certification ta kung hiling unta diyan sa website na so 110, 111 ang produkto and services kasabay. So ang nakuha ta is 32 products na nagbayular kay itong under kang product standards law. So yaon dyan, so brake fluid, so ceramic tiles, so mga bombilya ta, flores, mga LED bulbs ta, electrical tapes, electric fan, mga appliances ta, electric wire, pipes, may nakuha pa po kita tas mga sanitary wares, Ma'am Bem. So, again, ang sa tuya pong pagirumdum giraray sa tuyang mga nagdadawngon yan or sa mga may mga tindahan, Ma'am Bem, na magsunod po kita duman sa tuya sa pigpapautob kang Department of Trade and Industry regarding po sa pagtinda kani. Arami man po na aram naman nindo kung ano ini mga produkto kasi every now and then nga pigpapaapod ta sinda. So sa liwat po sa mo yung pakiurusin do
na day po kung magtinda kayan. Kami po sa Department of Trade and Industry, day po kayo magsasawa na mag-ikot sa Indo. Kung may nahili pa po kami ng mga may violation. So, the same, ang gigibom po kayan, ma-issue po kami girarki, may due process naman, binapiga po, so ma-issue kita notice of violation, ma-formal charge, ma-hearing, ano kita kang penalty, and of course, kay po ninda surrender sa tuya itong mga uncertified products. So, sa ngunyan, Ma'am Bem, base digdi sa latest na datang kaputa, ang na-issue ito nga sa 43 out of 43 ongoing pa po ang hearing ngunyan sa ngunyan sa tulong probinsya na kaputa is nakakolekta na po kita ki 720,000 pesos na administrative fine. So they pakasabay dyan sa mga produktong is-surrender nila sa tuya para sa destruction destruction process natin kasi itong mga uncertified products data po pig-inganyar na iuli ito sa mga suppliers nila. Igwa po kita ang destruction process na pigpapauto para po malikayan itong ma-recycle itong mga produkto ito. Baka kasi pag pinasurrender ta sa supplier, ang gigibulang kang supplier kaya baka daro lang sa ibang region, sa ibang lugar na so ma-recycle po siya. So iyan po ang saro sa pigi-ibitaranda. So kay puan po ninda isurrender sa tuwi itong mga produkto para po sa tuwing destruction process. Ayan. So, yun na. Nasimbag na pwedeng maging kahaputan kang sa tuyang mga kahimanwa kung ano ang gigibuhon kang DTI duman sa mga violative products or duman sa mga products na pigko-confiscate. So, nasimbag na po ni Sir Ben ito, pigdraraot, pigdi-destroy po. So, after everything na natapos na sukan gabos, igwa po kitang pigi-schedule dyan na distraction. Ano, Sir Ben? So, yan po, day po yan piga pabakal ni DTI. Day po yan piga uli sa, sa supplier. Sa tuya po iyan na niraraot. Igwa nga ni kitang, public, no, para public distraction iyan, para mahiling kang sa tuyang mga ka-consumer na talagang ining mga produktong ini kaipuhan raoton kasi pwede ining magkausaki peligro sa tuyang mga ka-consumer. So ito Sir Ben na sinasabi mo na amount of amount of fines sa tulong probinsya pa sana ito. Kasi sa tulong probinsya, ongoing pa ang hearing. So dai pasinda nakapag-collect ki man ng mga administrative penalties duman sa mga stores na nag-violate kang standards law. Ano po? Okay. So Sir Ben, ang iyan baka saro pang hapot. Ano ang ginigibo dyan sa administrative fines na pigko-collect ni DTI? So, again, yung administrative fine, Ma'am Bem, diretso po ini pigdideposita sa Bureau of Treasury. So, mabalik po yan sa kaban ng bayan na okay. So, para po magamit naman po sa, siyempre, so share naman sa DTI sa national government na magamit sa mga, siyempre, gagamitin yan sa pagsweldo ka sa tuya and of course sa mga iba pang projects and infrastructure na pwedeng makuhaan na pondo o magamit na pondo kan sa tuyang government. Ayan. So, pag mabayad ki administrative fine or penalty susarong tindahan na nag-violate, maduman sa DTI sa cashier, pigre-resibuhan. So, yan po, mabalik manggiraray sa treasury, sa kaban manggiraray kang gobyerno. Igwadig di Sir Ben na hapot, ano ang mga services na kabali duman sa mandatory, di ba? Yes. Products and services, no? So ano itong mga services So, sa mga services man napiga po sa Ma'am Bem, so requalification. So mga LPG. Okay. So nag-check ang mga LPG kung pwede pang gamitin or day na. Apo sinda requalification ng apod kay yan. So pigtatawan tapos sinda kay po nila magkuha sa tuya kay nagkakanigong license sa pag-requalify kang mga LPG cylinders. So saro ito sa mga LPG cylinders. So itong mga pigagamit sa pagluto, tama? Yes, so mga itong mga Sir Ben sa fire extinguishers, ano ang piga tauta duman? PS license Ma'am Ben. Okay.
di ba Ma'am Bem, kaswapon ko naginikita kang news so sa headline so nasulo sa Quezon City na patahian ginibo siyang patahian residensya siya pero ginibo siyang patahian so day param kung ano so Kausa. naging kausa kang kasulo so ini po ang saro sa permita pig advocate na magamit kita ka mga tamang produkto na maski por paano pag naling tayo ng PS mark na yan or ICC sticker na nakakabit sa produktong bigbabakan lalo na sa mga electrical products garantisado kita nag-agi po yan sa nagakanigong testing ng Bureau of Philippine Standards. Ibig po sabihin, pasado po siya sa requirement ng Philippine National Standard natin. Safe po siya gamiton ang ibig sabihin kaya. So, yan po ang saro sa permita pigahagad, ngunyan naman ng bare months na. So, kung magibo naman kita ka mga decoration ta sa mga sa tuyang araw. Ilinguntang maray kung may ICC lalo na sa Christmas light Ma'am Bem. And duwa ang Christmas light na permita pigpapaano senda. Duwang klase yan. Sarong indoor, tapos Outdoor. So, outdoor, Ma'am Bem, pwede yung gamiton indoor. Pero so, indoor naman ng mga Christmas light, di yan pwede gamiton outdoor. Permita piga tataram sa na iba ang materials na ginamit duman sa outdoor ng mga Christmas lights. Kasi kung outdoor, siyempre, susceptible siya duman sa mga sa uran, sa ano pa man. So, may mga rubber component po yan ng mga Christmas light na pang outdoor para po di laugang kay itong mga uran, kang di madumog. So, iyan po ang pagkakaiba kaya. So, permita man piwa pagirumdom na basahon maray ang label kang yan na Christmas light na yan. Kung pang outdoor yan, gamitin ito po outdoor. Kung pang indoor yan, gamitin lang po indoor. So outdoor, pwede itong gamitin indoor, pero so indoor, data po pag gamitin sa outdoor. So ang pinaka-basic man sana dyan, Sir Ben, nganing kita gabos ligtas sa anuman na peligro, lalo na ngunyan na maabot na naman ang Kapaskuhan, no? Ang pinaka-basic talaga, magbasa kang mga produkto na binabakal. Kasi kadaklan baga sa tuya ngunyan, sige na sa ng hakbot. Pag hakbot, mabayad. Dahil na talaga kitang, parang dahil na kitang oras ba magbasa. Gari dahil na iyan ugali, Pero, Yes, Ma'am Beb. So mga instruction baga diyan sa produkto. Pag sinabi kang manufacturer na ano ba sa Christmas light again na hanggang tulong sets lang po kamo pwede Magdugtong. Magtubod po kita duman kasi sinda po so nagtataram na hanggang tulo lang. So day na muna kita magmaruno kasi Magduno. oo kasi ang iba talaga sa day manahalit talaga Ma'am Beb na oy tato electrical engineer ba nga ko aron ko man ang capacity kay pwede ti mga pagdugtungon niya so mga aro kay na simpleng bagay lang yan Ma'am Beb sa instruction duman sa Christmas light simple instruct kaya so kay po na pong magbasa tama ka Ma'am Beb basta ang tamaray itong yaon duman sa mga manual na simple instruction cannot follow. Kaya para maiwasan ta ang ano man na peligro na pwedeng ano kanya Talaga siguro kaipuhan ta naman iyan i-practice or ano ba ang tawag diyan. Gari kaya medyo mga mapawot na kita na magbasa pa kang mga nakasurat diyan sa mga produktong binabakal ta. Dahil ta pig-isip na importante pa lang talaga. Lalo na kung iyan na mga produktong iyan na talagang pwedeng magkausa ki peligro sa buhay ta, bako sana sa mga properties, pati sa buhay kan sa tuyang mga consumer, ano po. So yan po ang basic, no? Basahon ang mga nakasurat sa mga produktong sa tuyang binabakal. Importante iyan syempre sa pagkaon, 'di ba? Sa mga Christmas lights kasi yun nga, importante sabi ni Sir Ben, kung dakulaon ang sa imong ididekuraran na area o so harong mo nga dakulaon kaipuhan mo ki nagkapirang surugpon-sugpon tulusan na palan ang pwede. So paano palan Sir Ben kung halimbawa kaipuhan mo more than 3? Siguro another another set ka naman. Oo, another set. Dahil mo pagsabay duman sa tulo sa first set mo. Oo. Ang saro pang narumduman ko na pirmimi naman dati na mi-mention ni Sir Ben sa satuyang mga hururon, urulay-ulay digdi sa programa or maski sa samuyang so live show may ka ito. Ito bagang extension, Sir Ben? Extension cord, no? Bako pala iyan dapat na permanent na yaon. Ayun, Ma'am. Tama. Extension cord. Babanggiton ko man talaga sa extension cord. Yung gani,
Di ba kita, guilty man kita kayan. Oo, pirmi kita kayan, kadaklan sa guilty, tuya, aram guilty ko. na tagagamit ki extension cord. Dito na iwasan yan kasi naging komportable kita kung saan kita nakapwesto. Gamit kitang extension cord kasi nag-charge kita kang cellphone. Nagagamit kitang electric fan. Nagagamit kitang sa TV, nakasaksak man dyan. So, para maging komportable kita, nagagamit kitang extension cord. Hindi pa man sa naging practice kang iba, baka manggabos na para daw di makaulang sa extension cord duman sa pigagihan, pigpapairarom sa carpet. Kung may carpet so pigpapairarom para daw day masigyapot. Sala pong gibo yan. It's a wrong practice kasi baka nag-overload na so extension cord ta. Ini bagang carpet ta, flammable bagyan kasi tela nga ni. So kung mag-init yan, diyan po magpupuunan sa tuyang pwedeng masulo sa tuyang carpet, dire-diretso na po yan. So iyan po ang iwasan ta na medyo nag-isip kita na they makadiskuido kasi they masigyapot kasi nakatago. Yung pala nasa erarom din pala yung extension cord natin. Mainit na, overload na siya. Baka po mapupunan yan kasulo sa tuyang mga haro. Pirmi ko iyan nahihiling Sir Ben sa mga like mga functions, no? Sa mga darakulang mga events. Irigwa ka iyan, pirmi talaga ninda pigpapairaraw sa carpet. Yan ang mga function halls na mga darakula baga, may mga extension cords talaga yan. Nasa irarom kang carpet. Anyway, ma'am, yan mga extension cord ka sa mga event na yan. Mahiling mo darakula talaga siya. Talaga intended talaga siya duman sa Okay. So, iyan po medyo safe po yan na gamiton kasi darakula ang war kaya. Ang gusto tang ipabot sa tuyang paradang, ito bang nabakal ta lang diyan sa sa mga paboritong suki ang mga tindahan na medyo buro barato ang presyo. So, baka yan po ang maging kosa ka sa tuwing Hiling ko lang po kung again, ma'am, so magbasa, sabi nga, may level dyan na nakakaag kung pira lang ang maximum na wattage na pwedeng acceptaron kaya nag-extension cord. Kung apat na saksakan yan, may computation po dyan. So may ang mga appliances na igwa man po mga wattage yan. So ilingon ta po kung pirang watts yan o i-computer, i-add lang kung talagang kakayanan. Baka sobra na duman sa kapasidad kang extension cord. Kung data man mabasa, ma'am Bem, ang saro sa pagiging tekayan, kaputan ta sa si cord mismo. So, wire, kang extension cord ta. Kung nafe-feel ta na medyo mainit na talaga. So, yan po ang oras na pigsasabihan kita na magbawas ka kung nakasaksak dyan sa extension cord. So, kung dahil talaga maiwasan na magagamit kang extension cord, bawasan ta po ang nakasaksak dyan po. Pero Sir Ben, tama ba na ang extension cords, kabali iyan sa product under mandatory certification? Yes, ma'am Bel. So, dapat igwaman sinda talagang kaipuhan na hilingon dyan sa mga extension cords na binabakal. Yes. Oo. Kaya pwede ko siyang PS mark or ICC sticker Oh. important siya. Okay. So yan po, baka sigita sa ng bakal ki extension cord, pag abot sa harong, sigita sa ng saksak, kimas ki ano-anong mga appliances na dain naman palan kaya. Diba sa harong tabaga, halimbawa, sa kitchen, gusto ta duman sa mayharan ni kang lamisa ngaya yao na so toaster, so coffee maker, kung ano pang mga appliances na isasaksak ta sa extension cord. So dapat maging aware kita kung pira ang kapasidad kang extension cord, buda kung pira ang wattage kang mga appliances na pigsasaksak ta sa extension cord. O yan. Okay. May nagpapa-shout out pa po, Digdi. Good morning po. Pa-shout out po sa Karamuan. Wow, nakakaantos kita sa Katanduan. Karamuan, Katanduanes ba? Karamuan. Kamsur. Igwa man sa Katanduanes, di ba? Karamuran. Yung Karamuran, sorry. Karamuran. Oo, Katanduanes, aram ko, makusog kita sa Katanduanes. Bilog. Paano taga duman si Papa P? Taga Katanduanes. Good morning, Karamuran Day today. So, happy Karamuran Day sa Indogabos na mga taga Karamuran, Katanduanes. Hali ki Marie Grace San Juan. Ayan, okay. So, Sir Ben, ngunyan talagang papaabot na ang Christmas, kadakol na naman ng mga naglilipana ng mga produkto na, di ba, kung daita baga
pagbusisihon talaga ang mga produktong nagruluwasan, especially ngunya na Christmas season. Talagang malulula kita kung ano talaga ang mga dapat na bakalon, ano ang dae. So siguro Sir Ben, parumdumon tagiraray sinda kung ano talaga ba ang mga dapat nindang bakalon, ano ang mga dapat dae. So basic giraray kasi paulit-ulit na baga pero sige man giraray. So kaipuhan garo ulit-uliton ta talaga. Sige, Ma'am Bem. Again, itong so products under mandatory certification, sa liwat pang hihilingon ta dyan, itong PS Mark. Ang PS Mark po, naka-log po talaga sa produkto yan. So, ibig po sabihin kang PS Mark, locally manufactured siya, Ma'am Bem. Hindi lang po gibo sa Pilipinas. So, pag mga imported na produkto naman, kayo po ang tamahiling sa ICC sticker. Iyan po ang nagagarantiya sa tuya, nag-agi siya sa mga testing na requirements sa iya. So, pag igwa na po siyang ICC sticker o PS Mark, again, nagagarantiya ulit sa iya, sa tuya na safe siya gamiton. So, ngunya na medyo pahabot na ito, nasa Bermas na nga kita, Ma'am Bem. So, sigurado, mabakal na makita bakulang sa pandekorasyon ta sa mga appliances na pwede tang gamiton sa maabot na Kapaskuhan. So, hilingon ta po, yung mga small appliances, requirement na po yan. So, mga small kitchen appliances, so mga toaster natin, kay ponta po na mahiling na igwasin ng PS or ICC stickers. Yan na po pinaka-basic. And of course, dito paglingawan, na kay puan, yaw sa label niya, kung sisay po ang nagibo kayan. Kung sisay yung nagibo, kung sisay yung nag-import, so address kang manufacturer, and address kang importer. Saro po yan sa requirement, mandatory requirement yan, Ma'am Bem, sa labeling law na in kaso nagkagawa man ki-issue, nagkagawa ki reklamo sa tuyong client, sa tuyong customer. So kay po anta po matrace kung sisay po tatos nagibo kayan para man po may paabot sa inda iyan na mga produkto ninda na nag-fail duman sa requirement kang Philippine National Standard. So siguro ang saro paano Sir Ben na dapat day kita ano ang apod ka ini maara duman sa mga produkto bagang mga barato like sa mga Christmas lights na barato nga ya ini tulusang gatos. Tulusang gatos nga ini so mabakal na kaya ako kidakol so kakatipid ta mas lalo lugod kitang na gastusan. Yan. So, kaya siguro ang 'di ba ang sarong anong apod ka ini igwa kitang mga inaapod na Christmas lights na ano nga nito Sir Ben so LED. Oo ano ba yan kabali yan dapat kabali na po siya. Kabali na iyan. So dapat pag LED gari medyo may kamahalan na diit. Mareparo tayo, Ma'am Bem, pag ang the same na specs kang sarong Christmas light, for example, tapos may nalikitang parehas na barato ang presyo. Magduda ka. Kung para siya, napigiling mo. Sarong ngayon, 100 pesos. Tapos, naling mo sa sarong stall, 50 pesos lang. So, magduda ka. Nata niya offer na ganun kababa itong Christmas light na duman sa ibang tindahan, ang presyo ngayon 100, 101, samantalang sa ibong 50 pesos lang. So, day po tama ka Ma'am, day ka maara, hilingon ta pong maray, suriun ta, yan na produktong pigbabakal ta. Ayan, okay. Lalo na kang mga nakaaging taon, way back, dakulo na mga peligro, dakulo na mga aksidente ang nangyayari na nagdanyar kan mga buhay kan sa tuyang bakos na propiedad buhay no buhay na digdi ang na dadanyaran dahil sa tuyang mga pagkukulang sa pagreparo, pagbusisi kang mga produktong binabakalta. So mga Christmas lights siguro ngunyan indasan akong iguana dahil pa ako nakapasyar sa mga tindahan kung may mga naka-display na ngunyan ng mga Christmas lights sa mga tindahan sa digdi sa tuya lalong-lalo na digdi sa Legazpi. Kasi dapat pag September baga, nagupuro na magdekorar ang satuyang mga kahimanwa. Kasi sabi baga Sir Ben, digdi sa Pilipinas ang pinakahalawig na longest. Oo, the longest Christmas celebration. Kasi September pa sana nagupuo na kita mag dekorar, pagayon kan sa tuyang mga harong, kang sa tuyang mga areas
in preparation for Christmas. So dakulaon na preparasyon, September, October, November, halos 4 na bulan. August pa lang, Ma'am Bem, may nahiling na kitang nagatinda Iyon. sa gilikan tindahan po sa mga Iyon. reindeer na mga Ayun po. Christmas okay. Oo, so mga- decoration. oo. 2 weeks kaning Agosto ta, may nahiling ako nagatinda eh. So iwan na, so grabe ang preparasyon talaga. So lalong-lalo nangon niya. Sigurado sa mga mall tangon niya, sa mga tindahan ta, iluluwas naman po ninda sa mga paninda-nindang Christmas lights. Pero ako, Sir Ben, nagdedekorar ako December. Last minute. Sa kuryente. Ay. Ano mo sa kuryente? Yeah. Tama ka, Ma'am Ben. Kasi Buda, gari makasawa man. makisabay ka na lang sa kataning mo. Ayan. So siguro talaga ang saro man sana sa dapat ang tandaan or dapat maging maglaan kita ki oras para busisihin, basahon sa mga nakasurat na mga marka o labels sa mga produktong binabakal ta, lalo na ining mga nagagamit ki elektrisidad. Ano, Sir Ben? Yes, Ma'am Bem. Again, sa mga consumers na nagdadangungon niya, yan pa sabi ni Ma'am Bem na busisiun ta. And kami man po sa part man sa Department of Trade and Industry. Dahil man po kami nagpupundo para po masigurado na ang pigatinda talaga sa mga merkado, igwa kayo itong nagkakanigong PS Mark or ICC stickers. Pero talagang pigami man, minsan may talagang pag ang saro talagang tindahan, Ma'am Bem, pag gusto talagang mag-gibo, mag-offer, magtinda kaya ng mga day pwede talagang mag-gibo kipaagi para makalusot sinda. So again, kita sa DTI, sa mga provincial offices katuwang ta sa pag-monitor, paghiling kini, paglibot sa mga tindahan natin na share tohon na ang pigatindang Christmas lights, igwa ng PS or ICC stickers. Buda, siguro, Sir Ben, katuwang taman digdi ang lambang saro, ang lambang syudadano, ang lambang consumer na sinda mismo magbantay man kasi siyempre baga si DTI daiman sa gabos na oras yaon sa tindahan bako makita dyan 24 hours nakabantay. So kung sisay man ang may nakamasid na medyo kakaiba or medyo duda sinda sa mga produktong nahihiling ninda sa merkado, daiman po kami nagbabawal na report sa samuyang opisina para po ma-address ta iyan ng mga concerns na iyan. Kaya bako man po iyan solo si DTI sa pagbantay. Kita po gabos magtarabangan para ma-prevent no ang paglipana kaiyan ng mga produktong iyan. Okay. So, Sir Ben, madali na ang satuyang oras. 3 minutos na sana bago mag 12:00. So, siguro, kwaunta na ining pagkakataon na ini na magpahayag kan sa tuyang mga huring mensahe sa satuyang mga paradangog, sa satuyang mga paraantabay sa mga consumers or mga negosyante na nagdadangog sa tuyang ngunyan sa programang ini. Sir Ben, please go ahead. Sige, Ma'am Beb. Sa liwat, kay po atang tawan ki importansya itong value for money ta, Ma'am Beb. Ang pigsasabi mi po ngunya na kung may mga posible na mga dekorar, bantayan ta pong maray itong PS tapos ICC stickers sa bigtatarami. Pero kung talagang medyo ang pagkabuhay tangon niya, Ma'am Ben, talagang difficile. So, may puwantang i-prioridad sa pagkaon ta mismo. So, yan po graray. Kung ano lang po swak sa budget duman lang po kita. Kung kaya po magbakal ki Christmas light, magbakal po kita. Pero kung day na po, inutunta po sa pagkaon na bakalunta para sa tuyang pamilya. So, again po, kami po sa DTI, yaw po magiraray para magbantay kang mga presyo, kang basic and prime commodities tangon yan. And of course, kay mga produkto na i-offer naman para sa maabot na Kapaskuhan, mga appliances ta, mga construction materials, dira-diretso po ang pagbantay kang sa indong DTI po. Ayan. Salamat na maray, Sir Ben. So, sana po ang satuyang mga paradangog, mga ka-consumer, asin mga kanegosyo, magtarabangan po kita para maging maugma, maging ligtas sa anuman na peligro ang satuyang selebrasyon kang Pasko.
Miss Ron, meron ka pa pong igwa ka pang idadagdag manungod sa Opo, Miss Bem. Opo, Kanina Miss po, Bem. kasi di ba nabanggit din po ni Sir Ben na bako nga ni po, business name certificate ang permit to operate Opo. a business. So, kaipuhan ko ang mayor's permit and eventually po, kaipuhan din po mag-register din sa BIR. So, ma-remind po kita na ang pag-register po sa BIR is within 30 days po from the date of registration kang business name. Kasi para po di po ma-penalize ang satuyang business owners po sa kang BIR po. Kasi pag nakalagpas na Miss Bem na 30 days, may surcharge or penalty na po si BIR. So, dahol po kasing nagbabaralik duman sa office, na minsan mapa-change na lang kang business name or ma-cancel para po kasi medyo dakula na po ang na-incur ninda, may incur na surcharge or penalty sa BIR. So, iuman lang po Miss Bem and salamat po sa gabos po na nagdarangog sa programa po ngunyan ng kang usapang consumer at negosyo at magdangog po giraray kamo sa ikatulong Biyernes po kang ining bulan po. Ayan. Salamat po. Okay, salamat. So, dapat pala sa mga business name applicants din, maging responsible din sinda ka itong mga masusunod, kang mga masunod pang dapat nindang Opo. gibuhon para maiwasan itong mga ma-incur na mga surcharges duman sa mga ibang opisina Opo. na kinakaipuhan din. Okay. So, salamat na dakulaon po sa Indo, Sir Ben and Miss Ron sa tuyang pakikipag-ulay-ulay ngunya na aga sa tuyang mga paradangog digdi sa programang usapang consumer at negosyo. So, sa giraray, salamat sa mga nag-antabay, salamat sa mga nag-comment, salamat sa mga naghapot. Sa giraray, iyo po ini ang sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango na nagsasabing maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Salamat! Maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Ang Jim's Coffee may bago pre, may